לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבה את שם קודשו ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו הסולח לכל עוונך הרופא לכל תחלואיך הגואל משחת חייך מטריחי חסד ורחמים משביע בטוב עדייך ותתחדש קרני שיר נעורייך עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים יודע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו רחום וחנון אדוני ערך אפיים ורב חסד לא לנצח יריב ולא לעולם יתור לא כחתנו עשה לנו ולא חבונותנו גם עלינו כי גבוה שמיים על הארץ גם החסדו על יריאב כי חוק מזרח ממערב ירחיק ממנו את פשענו כי רחמיו על בנים רחם אדוני על יריאב כי הוא ידע יצרנו זכור כי אפר אנחנו אנוש כחציר ימיו כציץ השדה כן יציץ כי רוח עברה בו בעינינו ולא יכירנו עוד מקומו וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יריאב וצדקתו לבני בנים לשומרי בריתו לזוכי פיקודיו לעשותם אדוני בשמיים הכין כיסאו מלכותו בכל משלה ברכו אדוני מלאכיו גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו ברכו אדוני כל צבאיו משרתיו עושה רצונו ברכו אדוני כל מעשיו בכל מקומות ממשלתו ברכי נפשי את אדוני.